Delhi wo sajak, ei je Parliament Bhavan ni, Parliament ni canteen number 2 wo conference bro, Pawan Singh Kula se honorable minister tongo, tabo Arjun Munda ta tribal affairs minister tongo, Arjun Lal Meena MP, aboro kwbangma tongma bo ang saka, Modi ji ang oro BJP montri taigo sansao message rio, noro 2014 ni 31 December no khe CAA khlaina thango, ang hwno 2014 ya, 2021 slam, 41 slam de. Abo ni bagwi kono apatti kwrwi. Kintu nwng foreigner phainai rok Bangladesh ni somosya tubui phaiwi, birman phaiwi ni borokno refugee ni rang ri chariwi, o hani bwsai rok kaisa bai khirani, abo boba hai kanun. Abo boba hai kanun. O hani bwsai rok kaisa bai khirnai, Bangladesh ni birman mani phaino khe le separi sinai, borok bai guli kori butharnai. Belai dukho nango. Maharaj ni Tipra Motha ang bo join khaikha. Maharaj bo tongo, kintu aro je borok thang saikha, Maharaj no tabuk pura balloon no twi dati khe toni kha ang sai mano. Abono belai kha khamo takhuk rok bukhuk rok, tini je oro omo hai khe bulai mani, tamoni bagwi bwkha political benefit, tar mane le Patal Kanya dolo, vote kobi thangano, chwng MLA mwsa glak, MDC mwsa glak, baba re, ang dai sa sana naio, tini MDC MLA tongnai rok, ha? Tini tongnai ang sana naio, borok no, tini Maharaj ni adhipotto, Maharaj ni, bini power, power bai se norok tini MDC EM go, norok ni uklogo, o Patal Kanya tikhlai mai ya norok borok. Koi nikal sakta hai. Patal Kanya je, kaisa freedom fighter je, hai tongmani omo hai nung khai. Omo tang kebeng thang to. Why you are going to like this? This is democracy. Democracy, Indian democracy. Everybody has to right to their, entitled their democratic right. Nung tangwi omo hai khai tong, nung ain de si. Abo ang koi jao tini. O Maharaj ang Patal Kanya madam no tini TPF no koio. Maharaja bai bwsani election no ekdom shanti priyo, peacefully ekta phai khe abo ang kobogo. I appeal to Maharaj even Patal Kanya, Madam Patal Kanya, you please be united up one again. Kaisa thansa tong. Ang obosoi Harikrishna Debbarma photo photo ni MLA sa nang ya. Khe ba ang phana kok sa nang hai. I have to speak my concept to my people. This is my promise. Joton jora wala re so, chini buklo borok khe chwng naio, chwng kebo oro tamo lasu naio. Chini hano chwng bisa kaya oi. Tamo chwng puino human right ni preamble sa to, inalienable right to the inherent peoples of the independent countries today, why it is alienated? Chini ha ba tini najak khable. Aboni bagwi no khajar bukhuk bukhuk norok khai thangni ang tongo norok bai. Ebong Tipra Motha bai ta walai di, Tipra Motha rok no norok khaina ta khlai ani takhuk le. Ha? Chwng nugo silai Tipra bo bahai kaya srini borok tongo. Silai Tipra bo pogya laina, mo CPM khaio, mo muti khaio, mo party khaio, kok bwsani tongo. Abo rok no ang tong phuru sugui nari. Hariom Debbarma jaha jaha pe. O somoy thangka kunu jaga, kunu police, kunu wanjwi no korang bwsariya wanjwi ko. Sunayo khoroksa wanjwi manja tang bwsariya. Ang to wanjwi o pata poto bo tani bwsari ta labnai. Nini odhikar, nini moksa thangna kai chwng thamchi o control ba khainai. Chwng leader ni kok bo ma khnanai. Bubagra no ang humble petition khaio. Bo je borok rok kok kwrwng, lam kwrwng, sigi tori political joto sarti bo thumjaka. Kintu ang uansugo o borok rok saja Maharaj no ri kwrwi khlainai ang sai rw tini. Nang bwskango. O borok rok abo hai borok bai bo khopjaka. Chini kok khe chini odhikar, Bidhan Sabha pass bai Bidhan Sabha seat chwng 1941 ni jonosongkha no sare Tripura rwnai, ar o phainai today they become ruler of the state. O je tini hiri hiri in, borok no bo chwng bichar o tisai, pori salsa. Belai no hambai, tini oro mic sound rok kwrwi norok bai kok tai kok salai no, sawai ani kok thaka, borok no phai block, tai Maharaj ai block tong, joto khulum kha.